Ngowami lo, ngowami lo, ngizomshada lo, ngiyamthanda lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo, ngizomshada lo, ngiyamthanda lo, ngowami lo, ngowami lo, ngowami lo. Ndimthanda evuke ekuseni esecaleni kwami, nxiba iqhiya emabalabala, menzi ngathi ngowa. Hayi magenge, hayi ngoku ziyentweni ezibhiye ezibafeli, ndiyayiva apha kum ngoku ya. Iyavakala mfowethu. Yho magenge. Ekusentwana yam. Enye into ke mfowethu, sihlamba iphepha namhlanje. So xa sihlamba iphepha ke kumele uba kube njalo mfowethu. Hayi mpintsham mani, yintoni unje wena? Eyi wena ilahla wena impahla. Ayilumjita yasuka. Mpintsham kantshoni bafethu. Iphepha lanamhlanje ufile apha sikhokho. Apha kuwe mfowethu. La way. Ibhale njani nina bafethu? Hayi mfowethu. Belibhaleka iphepha grand grand. Ndibhalile kakuhle. Anazi umfethu ke lo uba yena ubhale kanjani. Mfowethu, belinjani iphepha? Hayi beligrand mfowethu. Belivaya mcwashasha skim. Yandithola. So into esinoyenza ke mfowethu kukuthini ngoku? Siyanxila. Qha. Salutywala. Qha mfowethu. Sihlamba iphepha siyanxila. Siyanxila qha. Siyanxila, siyanxila, siyanxila. Eh, hayi kulo Disemba mna bafo, mna abafana ndifuna uziqhatha mna bafethu. Kulo Disemba ndiyazincama mna bafethu. Yabo. Hayi ndiyangena kulo Disemba. Entloko ndidikiwe mna bafethu ubana ndibe yinkwenkwe lawe, ndifuna nam at least yabona bephaya emajanini. Yabo, Utsho, mpintsham. Nala machero azondijonga kakuhle, amachero afuna umakhwenkwe. Egawuve, gawuve mfowethu. Ekusentwana yam. Hayi nokho wey, uba mfowethu qha xa usiyayo thina usiya neemfanelo zethu zobukhwenkwe bethu or kanjani mpitshana? Hayi umjita makasishiye neeway zethu. Asicwalise. Asicwalise sibe grand. Hayi bafethu yabona Friday. Yabo Friday. Friday bafethu ukhona la makhulu ndithembise ihagu yabo. Ekusentwana Ya, yam. ndogilana la hagu nebranti noba zintathu bafethu. Yabo. Qina kuwe Ndizawuba sikhokho. grand. Yabona Ndizawuba ke grand, Qina kuwe bafethu. sikhokho. Uyathetha ke ngoku. Ndandihleli ndilongumuntu nacinga ndagqiba, yeyi ndagqiba. Hayi. Hi. Right, done. Green nam ke. Utheni nalapha? Asika, andisacatshiswa ngumama na. Hayi man baby, ntoni kwenzeke ntoni? Andithi kondifikayo ne. Ndiyafika izolo, ndifika kho anti sapha endlini. Umama ke kundishiye phaa netikiti for uba mandigoduke ndihambe ezilalini. Entle. Yes bye. Iwe siyasipida nosipida ke laa nto akunoba yho. Ingathi ube excited. Excited. Ashiya nokutya ke lo mntu lowo. Yho love. Uzamthola apha omnye usibu. Njengoba ulibele uyohlala ezibhayi. Hayi masibuye intoni na. Ndicaphuka apha. Wesiba khona engobo mozibhayi. Yeyona ndingicaphukisayo bajonga ifestive naleyo lebuka neenkomo phaa nomakhulu wabe siye ecaweni okoko. Ndandike ndakhe ndajikela maziphaa kwezazibhayi zakho. Yho, uswaka amasimba la we. Ayeke mfethu ndileqe man mfethu yabo bazavala pha. Okay. Bye. Sharp. Hayi manene man. Njengoba ndandithembisa iimfanelo zenu. Kungokunjalo ke nizawusifumana. Silapha nje kule nkundla. Ndiye ndadibana nomama lapho wathi uzasinika ihagu mafondini. Bafondini. Ngoku khe ndizole kancinci. Inyama leyo. Khe ndidibane nomama lapha. Eli madoda kukhona utyala kuqala. Hayi, zikhona izinto kaloku. Ndandithembisa ndithi manene. Ndiyayibetha ngoku. Ncaniwe uthi lapha. Mandinibhabhayise kaloku bafondini. Mbona injalo. Mandinibhabhayise. Bamba ntangama, ntangama. Yiyo fondini. Dlalani ngeendawo zenu. Uthixo uneengxaki zakhe. Uthixo uneengxaki zakhe. Dlalani ngeendawo zenu. Dlalani ngeendawo zenu. Dlalani ngeendawo zenu. Dlalani ngeendawo zenu. Dlalani ngeendawo zakhe. Dlalani ngeendawo zenu. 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 Dlalani. Oh, molo makhulu. Molo nkosi. Kunjani makhulu? Ndiphile nkosi, kuhle kunjani? Hayi, kuhle nakuthi makhulu. Ewe. Makhulu, ndithi mandikhe ndikuhambele namhlanje makhulu. Kuba kaloku ndenza isicelo esale hagu. Ndakhe ndeza apha ngenye imini ndathi ndawuthi nxa ndizincama apha kulo Disemba ndisoluka ke. Ndifumane le hagu njengesithembiso ke makhulu. Ndizophuthuma yona ngoku. Ndizophuthuma yona makhulu. Njani naye nkosi? Umadala wethe kaloku awusazi ungena nje na? Awusazi koluka. Yithini nale nto made? Kaloku ethe ngenxa yeemeko ezimcinezeleyo akanokwazi uba wabe sakungenisa ngoku. Mna ndibe ndizoziphela nje iihagu uba ndiyondla, and neehagu ke enkosi azisekho nakakuhle, kuphela kwale hagu inye. Ndandithembisa nje kuba ke kwakufuneka ke ngoku kwenzekile ndisenza uncedo ngoku. Ngoku ile inye zavalwa kaloku iihagu ngulo rhulumente. Ndandingumfuyi wazo ngoko, ngoku inye njengoba uyibona. Hayi makhulu, inoba ikhona impazamo makhulu kaloku, soze kaloku makhulu. Hayi makhulu, hayi ikhona impazamo, ndiyoluka makhulu apho kuDisemba kaloku mna. Hayi ikhona impazamo makhulu. Hayi, hayi, ayihambi. Umama ebesitsho makhulu. Njani enkosi? Uthe nangandixeleli ke xa etshintshile. Hayi. Yho, kodwa umama. Yazi uba mna awusangeni, akakhange atsho kum enkosi. Yho, hayi, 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 umama. Hayi, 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 yho. Hayi. Hayi, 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 soze. Yho. Sebakhetha amabalusizi ngoku bonke. Oh, bethu nibuhlungu le nto. Impoxeko yodwa. Yini? Ingoma ebingaka kuthiwa into kanti kuziwa kule hagu. Molo, molo nyana. Tyhini, akasemdala unyana kaVikilahle. Yho. Hayi kodwa bafethu. Ndisandova ngokuba ndeluka apha kuDisemba bafethu. Ngoku ke yakho ayifumaneki. Hayi, anosixelela loo nto, mfo. Njani uba kungayifumani? Nalo unyaphele ubusixelele le nto, mfo. Susibambisa amaqamba sonke le nto, asifuni iimfanelo zethu thina. Besekuwe apha. Kodwa uyasijikisa apha sesilapha. Suka loo nto, mfondini, mani apha. Ungenzi loo nto, mfondini. Uzawubethwa, fethu. Ubetha nyanga nta. Akubetha nyanga, awunaxela loo nto. Uzawubethwa ke, mani, wo. Mani, Yema kwathini? Hey, kwenzeka ntoni apha? Kwenzekani apho? Ningawule nihawule, kwenzekani apha? Kwenzeka ntoni? Icebo lithini saluka nje ngawe size ngawe apha. Senze njani thina? Ngoba usibizile pha singamakhwenkwe lali. Sawukhapha seza kule ndawo kufanele uba siwukhaphe uze kuyo. Sithini ngothina? Hayi bafondini mani. Yabona sayifumana enye ihagu kunye nebhotile nekheyisi ke ezi bendithembise zona. Kodwa ke ndizakhe ndithi tsi gxada phaa kumama, phaa kulaa ndawo exele ngakuyo. Ndizame uyothetha naye ke ndiyive kakuhle le nto uba ithini na. Hayi manikhululeke ke manene. Mamelani, yimani. Buhamba lo. Yimani, . Usaluka utshilo. Uyibekile ngeli hlobo ayibeke ngalo. Niyeke le ngxwabangxwaba beniyenza. Nomdala ngapha usinqandile.